ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯔꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯈꯨꯟꯗꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯏꯃꯣꯁꯅꯦꯜ ꯏꯟꯇꯤꯒ꯭ꯔꯤꯇꯤ ꯁꯥꯒꯠꯄꯔꯣꯝꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ MLA ꯖꯣꯏꯀꯤꯁꯟꯅ ꯑꯥꯄꯤꯜ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ Manipuri mapandagi changlakpa mitopsing khandoktriba makai 2026 ki April thadagi census tawba horaga delimitation tawgani haiba yaroi haina mitai maitai tribe union na hairi. Campaign for just and fair delimitation pangthoknaba lupsingna sem sakre. Amadi Mahirui laknaba honabagi mahutta attended da sign toromlaga hankiba tolopna 7 pay 8 pay chana halu haiba oza sing ikai ningai ni haina hanagi education minister S Rajen na haikre. Khurumjari ISTV pawmiyeng tabiriba simutaram nokjari hauji paw sandongna pijari. Kundaminariba furupsing amaga nungsinana emotional integrity sagatparomda mai onsinminase lamdam sida ingtappa hanjil hanbada mediana paujel pubiu haina MLA joykishan phongthokre. Ngasi Manipur Press Club ta lip panana ba urep yungtambagi thoramda maknu wafamasi phongdokhibane. Thoram aduda amjugi president Asem Bhakta, amjugi general secretary Khwairakpam Nauba, EGM gi president Khogendra Khomdram amadi atei member kyasu saruk yake. MLA na pangadoriba lifasi leptana thabak suduna athubada lushnanaba honagani haike. Social media da hunnaba chainaba vote bank sagatnaba honabada furup masel thang satna hale. Ing tappa hanjil hanbada mediana tangdulai tabagi paujel pubiu haike. Magna makha taraduna geographical boundary kaidana thamlaga leiminariba furup sing thang satna hanbasidi territorial integrity nate. Aigi furup ki mamangda hero shanaba hotnabada zamjaraba nupi angang kayagi punsi mangale. Ima oiriba nupi ki punsi temsing na hanba asina leibak macha tadaba Manipuri furup ama ohele. Aranba propaganda na miyam humduna puba yaba nate. Matamna achumbadu purakani. Manipurgi integrity amadi ing tappa thugainaba honariba sing miyam punna lepminaduna thengnaminasi haina joykishan phongdokhe. Press Club ta pangadoriba lifasi miyoi nipan gi capacity ni mi taruki pangani tauramba adu amjugi apamba matung ina miyoi nipan gi oina panbane ngasi urep yungtamliba lif asina Manipurda ing tappa puraknaba yumpham ama oishnu haike. Fataba Manipur integrity thugainaba Manipur nungsinaba ma'am thugaina khonabado khoi ma'am jangna thengna tare adom da chatpana chungani na khalle athubudasu matamgi matungna lakani aranba propaganda aranba lising na miyam poboya ponte miyam masi loin ma dum hena khangai ba ngatani shanti gi lambi da porokna base ko loin ma khona minasi aina ngasi chata honjariba aina su amju gi oina miyam gi oina tawjori base lepse masi jo khoi gi Manipur da shanti porokna bagi adugumba yumpham mamanda oijage haina ai miyam da nijari Manipur praja miyam punamak maroina print and electronic media gi miyosina Manipur da shanti porokna honabada achawa thodang lobiu handai si logdana lakpiri hena thodang lorega akoi puna Manipur se chaukutpa Manipur shanti lebu ohen jaina aina punamak da khurumje. Press Club ki mathaki floor da kabagi awaba amadi ahal singda kudung chadaba thengnaramba adu MLA joykishanna Press Club ta leaf ama panabagi urep yung tamlakpada amjugi president Asem Bhaktana nungaiba phongthokpaga loinana amjugi foundation de mamangda losinbinaba MLA gi pukning singsinke. MLA nasu hairiba wafam asi thabakta onthokduna foundation de mamangda leaf asi sinanaba yanaba thabak losingani hairamke. Hangai kona mamang hangai tawbini na harmo ngasidi akoy ngasi jatra holle ngasi dagi mayam allaman dagi akoy leiriba mayam mathak kaba wariba allaman mathak space mangiba nadagi mayam se ngasi dagi di akoy masi loira gadi masi akoy mayam awaba de makoni adi handaki lakadoi ba akoy foundation day si nangnaba masi tawbi yoina ina su request tawjari haidi nimituda foundation nimituda akoy na masi kanoma akoy gi foundation day dagi nimitki kanoma oinana ba adu masu aina honorable su haijabani ngasi di lapire ngasi nangnaba tawbini haire ari yam nungaire mayam da akoy gi honorable thakachari si tawbigi. Manipur dagi foreign illegal immigrants sing khandoktriba makai English ngani kuntaruki April thadagi census tawba horaga delimitation tawgani haiba yaroi haina mitai tribe union na hairi
ngasi Manipur Press Club ta pangthokkiba paugi mifam aduda Mitai Tribe Union gi President Salam Gaurkishore, Organizing Secretary T Project Women Wing gi Convener T S Rupanjali amadi Mitai Tribe Union gi thaububa kya su saruk yakhe. Secretary Administration Mutum Churamani Maitai na makhatana ipa ipuna Thambiramba Aikhogisu Iramdam Matamatamgi Lengak Pairiba Kayana Hanna Yengbiramdabana Ngasi Iramdam Kari Oire Mapaldagi Sangsilakpa Mitop Mian Chakayana Aikhogi Lamdam Asida Narol that Leshin Kiba Kaya Asina Lamdam Sigi Census ta Yaukiba Tarabadi Lamdam Sigi Yellow Meat Doina Mutkiba Tabani English Singani Ama Amasung English Singani Tarama Toigi Aranba Census ta Yumpam Oiraga Delimitation Tobu Yaroi Minority Taraba Mitai Singbu ST list Yaholu Furup Macha Asibu Constitution gi Oiba Ngaklo Pigatabani 1991 Amadi 2001 Faubugi Census Report Asi Aranba Report ni Subdivision Tareta 40% Hengalom K Chandel District ki Sakpi Karong da 100.18% na Khwaidagi missing yam ki aduga Machidana 65.46% Ukhrul District ki Kamjong dana 60.95% Technopol dana 54.48% Sai 2 Gamphazol dana 54.12% Chandel gina 41.70% amadi Surachanpur dana 40.77% hengat Cape Haidibam Fam Sing asida Myanmar dagi lakpai illegal immigrants singna namna tabam fam singni English ngani tarama thoigi census da Senapati district ki subdivision ahumda yamna chana daba oina mau maramda 136.33% pau mata dana 99.15% purul dana 120.38% ni Hairibam Fam Mayamasi Yenglagadi Nupi Amana Chahi Amada Macha Mari Pokpa Asi Oitopa Yaroi Asigumba Aranba Census Asigi Matangda Handak Tha Asidagi campaign Toba Hauragani campaign Asi India government Amadi Manipur government Anina Lokalakliba delimitation da Ayet Papiba Nate Makoibu Mateng Pangbani restoration of Mitai in settled tribe list Amadi demand for deportation of illegal immigration Asida Yumpam Oiraga Miyamgi campaign Amani Hiram Asigi Matangda MMT Yuna ngasi India ki President Prime Minister Ministry of Home Affairs Ministry of Tribal Affairs Manipur ki Governor Chief Secretary da Aiba Cherol Thaduna Khangan Kre 1951 da foreign pass lokthokibana FRM chana hankibani madudagi Manipur da Myanmar amadi Bangladesh dagi lakpa kayana Kunda Sanduna Leshan Kibani Tangai Fadana delimitation Togdaba Yadrabadi Mitop Miancha Singasi Han Khandokumathoktai Haike Tangai Padana, Ministry of Home Affairs na Jungi Tang Taraga Mapanda, Maruina North Eastern Region dagi, Myanmari Sing, Bangladeshi Sing, Mitop Sanga Ibasing se, Karamba Matam dagi Sanga I Makoisi, legally Sangapra, illegally Sangapra Hibasing do, Kangtu Okanda, deport Toho, Makoi Makoigi, Maram Tamda Halango, Hibado, Madugi, Mating Pang Jabawin, Gomengi Saitagi, PR Lagasu, Karimta Tobo Udavase, Maside the Gekoi Miamgi, Ihoma, Tangai Padana Tobo Matau Tare Hibasi Kanjarakanda, campaign Jagani, India gi census tauba natraga delimitation tauba se madugi oppose taujabagi nate lana sanga kriba mitop sing se masi khantok tringai da amuka hanna lana census si tausan khraba madugi aranba data duda yumpham werkanda delimitation torupa targa di democracy gi phajagraba wahan thok leiraroi akhoi mihut ni haidana leiriba sing se masi su mapandagi sangapa illegal immigrant singduna mihut werkanda Aikogi Lamdam se, Mohogi Kubam Manung the Takiba Yai Hibagi, Madugi Signazabadu Labadagi, Aikoina campaign sit of Jabani. Campaign for Just and Fair Delimitation Pangthoknaba Committee of Civil Societies Kanglei Paka Sadminari Bat Luf Kayana Mamang Thada Tongan Ba Mifam Kaya Pangthoknaba Matungda English Ngani Kuntaruki April Thadagi Census Toba Amadi Delimitation Togani Haiba Asida Watanaba Loire Haina Ngasi Wangkai Thangjam Lekai de Leiba CCSK Office the Pangthokpa Paugi Mifam Amada Campaign for Just and Fair Delimitation Gi Convener Jitendra Ningombana High Craig Paugi Famadu CCSK Organization Secretary Ratan Longjam, Publicity Secretary Koijam Mahabir, Finance Secretary Sunil Karam Amadi, Lup Asiga Satminari Bat Lup Kayagi Luchingba Amadi, Imakia Susarukya K. Convener Jitendra Ningombana, Makataraduna, Lamdam Masi, Tang Tabat Lamdam Ama, Hauzik Oibanate,
mafam amaga phaunaba yadriba free oidana leiriba asida matau karamna census pangthokani census pangthokpa haibasi yumthong khuding changduna tawgadaba thabak amani lamdam sida sangsilakliba illegal immigration sing asi hana khandoklaba matamda census tawsi illegal immigration sing khandoktana census pangthoktanaba lup asiga loinana serminariba lup kayaga miyanga pullaga mafam kayada awareness pangthoknaba sem saba loire lamdam sida punna khundaraita duna leiminarakpa aikhoigi yelhomi sing punsinnaba matam oire aikhoigi lamdam asida illegal immigration sing census thibada yauksin khiba tarabadi aikhoi yelhomi mutkigani mawong maril tana census tahoudraba manipur gi yelhomi achouba chaitheng ama phangani haibasi miyam punna khangminaba amadi india government manipur government ta khanghanba matam oire maramaduna issue asida manipur da kundaminariba aikhoi punsinnaba campaign for just and fair delimitation da pau phaungnaba amadi laknaba appeal tawke Hojik Ministry of Home Affairs ki maikaidagi census pangthongnana boneri bu tanjasi aikhoigi maikaidagi di yajaning de census tawu matamda maru oina fom modigi mafom moda satlaga maduda leiribo mayam singse house ki oiba census tawba aduga population ki oiba census tawko matamda hojik leiribo pibom sina administration da su akai biba aduga fear ubu sunataba aduga su madakda free movement oina satbu yadabagi pibom su leiba aduga marak sida mok ethnicity sigi marakta maga mo sangtuk changba yadabunan maram oregana outsider mayam ama legitimate tawba akogi citizen oithokibu yabagi fibum amana leibana maram oreganda hoji laibiriba akogi census ase ako mitop khantok laba matungda census tawbana hena fagani haiba potu manipur gi miyamda amadi manipur gi government ki maikaida aduga mari leinaba singi mafumda akona thamjari Anoba lengakama mathang tha August da sungsoi soidana semlagani haina NPP gi MLA Nurul Hasan nangasi Kanglaipak Women Multipurpose Cooperative Society Limited na Manipur State Rural Livelihood Mission gi matenga loinana pangthokiba Village Prosperity Resilience Plan Convergence Mela hodopagi thoramda haikre Imphal East ki manungda leiba Gram Panchayat Tarek ki manungda leiba VLF SISG amadi CLF sing yauna kongba laishram lekai da leiba ima angobi community hall da pangthokiba thoram maduda MLA Nurul Hasan makatara duna lamdam asida governor in council gi lenga kam leibana miyam gi yaifana ba thabak sing tawbada khurau thangda nate lamdam asida chahi kharagi mamangdagi pamda ba thodok sing thoktuna lagliba asi mausagi phibamda hanjilakle haina lobu yai amaromda maihorol dagi leminaraklaba furup sing nungsi sanana hingminana ba amadi Saukhatpa lamdam ama oinaba athubada miyamna pamba Manipur gi yaifagadaba NDA lengakama soidana semlagani haike Manipur da leminariba khundali taminariba furup kanglu kunchaga mari manga ikoi recognize indigenous community haina recognize toroba mayam ase nusi sanana leiba ngamnanaba amadi chokatpa domda purappa ngamnanaba susoi shoidana miyam pamliba amadi Manipur gi yaifagadaw adumlaba popular government ama susoi shoidana at all cost susoi shoidana lakani India ge government ama lakani haibasi miyamna thazaba thambiyo madi maduge maikaida koi makai adumak sangsanjari amadi soidana magi miyamna pamliba popular government adu laba matungda sugumlaba mela amadi tongan mai hoi convergence mayamna maramdi koi ngasu mela gi numitta khaktang thawai yaw koina toge mela loi khaba matungda loi khiogi fibam toba masum se to haningde Tolop khakta ngaiduna leiba mairoi leitaba lenga ki oza sing ikai famthui haina Han Education Minister su oiram laba lamsang ACG MLA Sorok Haibam Rajen na ngase Salamai Lekai Community Hall da pangthokiba Western Standard High School Salamge Meritorious Award yentokpagi thoram da phongdokre CSC Boshemna Loba SSLC exam da Mahiri Kuntaret Thabada Makoi Kuntaret Mak Mai Palpadagi Harabu Phongdoktuna pangthokiba thoram aduda Mairoi Singda Kudol Piduna Puning Thawat Taranga Mari Lainana Hanage Minister Rajena Makataraduna Lamdama Sigi Sanmitlon Kam Thengna Sokshin Kibana Mahire Kudingmak Lenga ki school da Tamlabadi Mamapa Singna Sel Tungi Awaba Mapna Ribasi Karadang Oirabasu Mating Pangba Ngamgadabani Lenga ki school Karadi Mahiroi Ming Chanba Pangnadabadagi Ming Chanba Pangnaba Kana Hotnaba Yawi Nakal Amaromdana Mahiroi Tamjage Haibada Pangdaba Lenga ki school Sing Aduda Oza Oiriba Singna Tolop Chang Manana Chaba Oza Leiriba School Ayamba Mahiroi Tamningdaba School Oiduna Mahiroi Sing Warabasu Wana Private School da
tamkhiba natraga lairik tamba tokhibagi awaba mayoknare mahiroi laknaba hotnabagi mahutta nongmagi attendant ta sign taromlaga thabak tawdana hankhiba toloki matangdana 7 pay 8 pay chana halu haina demand tawrakpa mahiroi singi thagi pirakpa cheng amadi atei polam sing lanai oina lokhoklaga leiba oja sing ikai pham thokle haike ngasi oja singju mathau ningthina tawruba kanda satra waloi satra leitaba school singse ojana masagi duty masagi mathau ningthina tawdabadagi satra singdana school dagi escape tawraga sakhibane lairaba chuga nomaga hinjariba private school da laik tamba thaba ngamdriba adugumba aikoi isa isu gatan laik tam hodana mangja ganeba aduna government school singse aikoi myam sangdana yinjanminasi Brown sugar kg aniga konana phakiba mi ama special judge NDPS court na maralere haina lauthokre chairak thasgi tangkulum doida court asina lauthoklagani special judge NDPS court na maralere haina lauthokraba misak adudi Kangpopi district ki Ikau police station na konba Ikau manakta leiba Langkhong village dagi Lunkhomang haukip chahi nipu apokpa janglet haukip kawe Lunkhomang haukip haukiba chahi English ngani kuni thoigi October tang tara mangada narcotic and border affairs ke personnel singna Imphal East district ki manung chanba dolai thabi dam mayagi Pukhau Terapur ki jagada frisking chathari ngai cherak frisking chathari ngai check tobada packet marida haplaga purakpa apunba arumba kilogram aniga gram kunmari yarung khibadagi phakibani hari na police station na phakiba adu sample chemical analyst test tobada brown sugar oiram khibani hari na police station na commercial quantity da valid oiba license yaudana purambagi FIR case lokalaga special judge NDPS court ta wayal chatharakhibani hari court na police station gi oshina Lunkhomang haukip dagi phakiba brown sugar logi machung ina dispose tokhinaba su khangan ke Lunkhomang haukip ta kari chairak pigani haiba thasgi kolumdoida lauthoknabagi matam court asina lepkhre Republican Party of India athwale na Manipur da president rule thamba pamde ingtapna miyamgi lengak leiba pami haina Republican Party of India athwale gi national secretary soiriba Manipur state committee gi president Maheshwar Thongnaujam na haikre kaisam party leiba RPI gi office ta pangthokpa pawgi mifam aduda Pukhambam Aristotle RPI Manipur state ki general secretary administration amadi RPI Manipur state ki VP Maibam Roshni Kumar susarukya ke magna makha taraduna handak ki July kunmathoi dagi haugadoriba parliament mifam asi yamna maru oi Manipur gi oina mifam asida ruling party amadi opposition na amata oina chap manana Manipur gi issue da wangang biu amadi tholiba irang asi kanana chumbano kanana lanbano haiba achumba puthokpiu one agenda da IDP singi issue amadi free movement atubada puraknaba honafam thoi madunatana political gi khudong saba launaba honabagi matam nate ahanba parliament ta ngangba yaba MP kayana ngangkhre adubu thabak oina onthokpa lekhide press ta ngangba adu khaktana issue asi loishinba yaroi parliament ki on record ta leiba ngangkhiba sing adu thabak ta onthoknaba MP singna honafam thoi haike Liberiba ruling opposition su irrespective of the political party akhoi party politics tawdabida real agenda da aseng Manipur da thoi ba scenario se puthok piro culprit se kanano victim se kanano se haibiro adugi mathak to da loira kanda aina puthok kidri mafam do parliamentary democracy se pam on record changi bo oibanina adugi thabak to kari stage yorage komaina ta khoi implement tawbani karamba koi 100 mangamdraga su 170% bodi komaina koina thabak ti implement tawbani haibase sidang hana focus tawbiyo haiduna miyam praja gi mahut sinjaraga akhoi ki site gi su akhoi request tawjari mayam da Ahanba oina Indigenous Peoples Forum Manipurna Sinduna North East ki 7 state lairiba yellow furup single loinana lamdama sigi ching amari tamda lairiba yellow furup khudingmakna lakadoriba August ki tang 8 da City Convention Center da World Indigenous Day 2025 pangthuklagani World Indigenous Day gi thoram asida North East ki state singdagi lakpa delegate kayaga punna saruk yaminabaga loinana lamdama asida thokliba tangdulai tadaba phibam asigi damak mahok sagum hanagi punsirol da hanjillaknaba aikhoi punna Yellow Furup Singi Solidarity Utminasi Haina Indigenous Peoples Forum Manipur gi President Asang Kasana Fundokre Ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa pawgi fam aduda Asang Kasana makataraduna Defending Rights Shaping Future haiba theme da pangthokadori ba thorumasida North East ki tongan ba state singdagi mioi tara na sabat team na saruk yagani
pangthokadoriba thoram asi Indigenous Peoples Forum Manipur na North East Indigenous Peoples Forum ga khusabnaraga pangthokadabani masida North East states sing Assam Meghalaya Mizoram Tripura Arunachal Pradesh Nagaland na chingbadagi yellow furup kaya susaruk yagani pangthokadoriba thoram asibu mapung phana ing tapna pangthokpa yanabagi damak lakadoriba August ki tang mapan asida lamdam asida leiriba CSO Mairoi Singh Organization amadi atei lup singna hairiba numit asida ban blockade na chingba tawbiganu haina su appeal tarukpaga loinana yellow furup oiminariba lamdam asigi mipung khudingmakna saruk yaminase pangthokadoriba World Indigenous Day 2025 asi yamna masak thokpa puwarida lehogadaba thoram ama oinaba yellow furup punna khusamnaduna pangthokminasi haike Indigenous People Forum Manipurna under the aegis of Northeast Indigenous People Forum Taidap Tauraga Northeast India gi oina World Indigenous Day celebrate tawgani host tawgani chap chana akhoi sem saba loire Manipur da leibiriba jati punamakpu kanglu punamakpu lagliba August 9 2025 asida mayam na cooperation pibiu loina saruk yabiu asigi numik sida ban kumba protest kumba ato topa mayam tawbidani ngai gi tamakta masi akhoina akanba mong da appeal tawjabani maramdi indigenous ki akhoi kanglu punamak se akhoi gi solidarity udlaga ngasi Manipur da leiriba phifam punamak se su inthaba tap thaba ma normalcy ama restore tawningai gi tamak akhoi honabada indigenous mayam gi solidarity ama changi Kuki na maitei gi lofam kaya hojik uduna leiriba sing mari leinaba singna tokhandrabadi ain gi oiba thabak lokhatnaba honaragani haina Moirang Kendra apunba longmi sinmi amadi nupi lupna hairi tholiba irang asina maram oiraga singkhong chingyaga taknana leiba maitei gi lofam kaya lau uba yadana leiriba amadi maitei gi lofam kaya amana hojik kuki singna uduna leiriba sing asi yengshinaba haibadagi ngasi Moirang Kendra apunba longmi sinmi amadi nupi lupki Lomi single loinana DC Bisnupur Puja Elangwamna Luchingba District Administration ki kangbu amaga loinana Moirang Kendra gi ngang khalawai maningdagi hauraga mafam ahumda koina chatuna yengsin khibada phongrokkhibani Lomi lubasiga loinana ngasiga thana anirak subu oina DC Puja Elangwamga loinana chatkhiba kongchat aduda ADM Bisnupur Open Draw SDC Moirang Boinau amadi District Level Officer Singh amadi Lomi lubki President L Manglemna Luchingba Lomi Singh susaruk yakhe El Manglemna makata na phungrokibada ngasi longmi singna hairubada DC Bisnupur Puja Elangwamna thinthaba tawdana field kumtharaklaga longmi singi wakat tabada apenba poi loinana longmi singi wakat sing athubada thabakta onthorakani haina phungdorakpa asi longmi singna thagatli hairaduna ngasi longmi singna chahi ani hena low panba yadana lerakpana low uraga imung puba longmi kayadi awaba hapsilakle asigumba kaya asi uduna athubada mari leinaba singna longmi singna wariba asi kokhan binaba haina apil tobuga loinana maitei isagi lofamda maitei na changba yadraga kuki singbuna low uhanduna thamliba asisu athubada thingnaba khongtang paikatkadabani haike Lairiba lofam asi kannaki damakta miram DC nasu lairiba lomi singsibu nungsibiduna lairiba lofam singasi miyam gi domungdi khanduna survey aji chasabani lonya da survey report adu tera kongsang mi torong lobina singbagi laik belo udaba mafam singi kokinu usilaba mafam singi patana singba amadi sallongmang kiba sunu sifaina singba pabala na singbagi oge sallongmang kiba police dai fara salaba singi report na singba amadi kokinu thogai bi reba ithai lokong asi su samjin biu haibagi report singa koi DC midam da patient jagarabni Haribasi ngasi akoi government dai report thagat kiba matamda samjin bidirabadi akoi laiba Manipur gi seso singa kusam naraga akoi na lomi singi ding thungnana ba haijarakani miyam khangalakani loina na lomi singju sem saraga labiu loina na district kasi gi local MLA singna su akoi lomi singsi kandaba yade habigo kholon isada khanbiduna laiba lomi singda suggestion pibiduna district kasi da laiba MLA tarung mangna kusang basang oibiraga suggestion tawbiduna punna lofam singasi kanba saruk yamina se haina su lomi luki Digi Nixing Jadi Loktak Mayada Laiba Champu Kangpok Plotting Village ki Khunja Singi Ana Ayak Lakpada Khudong Sadaba Kaya Mayok Narakpa Singda Khradang Oirabasu Kok Nabak Ngasi former MP Lok Sabha Inner Manipur Parliamentary Constituency former Union Minister of State for Student Affairs and Education Dr. R.K. Ranjan na ambulance ama Khusin Nabagi Thoram ama ngasi Thanga Chinglak Bazar Community Hall the Pangtokre
All Loktak Lake Fishermen Union Manipurna Sinduna Pangtokpa MP Local Area Development Fund 2023-24 gi makhada oxygen amadi trolley yauraba ambulance kushinnabagi thoramaduda former Union Minister Dr. R.K. Ranjan, BJP Manipur Pradesh ki former spokesperson Jayanta, All Loktak Lake Fishermen Union Manipur gi Secretary O Rajen amadi Union gi atai thaupu bakayana thoromapusingone sarukya ke Thorongi sarukam oina All Loktak Lake Fishermen Union Manipur gi Secretary amadi thaububa singda former Union Minister Dr. R.K. Ranjan na garigi chesang amadi show na chingba sing kushinna ke R.K. Ranjan na phungdokibada magna MP oiringai matamda lakhiba MP LADS Fund 2023-24 gi makhada lakpa scheme gi makhada ngasigi kushinariba ambulance ase tharaga punna manga sure ngasi maru oina mahakna Loktak mayai champu khangpok praja singda kusinnariba ambulance asi ategi nate ising mayai da laiba khul oibana makoina ana ayek mayok narakpa matamda Loktak tagi anaba pukhalakpa matamda gari fangdabagi awaba mayoknaba kaya adu ururaga amadi haukiba chahi kharagi mamangda nupi ama angang unanaba hida pukhalakpada nupi adu laikhidaba kaya sing ururaga ngasigi ambulance asi kushinnabani haike Kampuse ene na hawa enti karpe raida tarangera kadai gino mirol gino pima hida poraga yangkara dum apun simang kibagi wari li adu nungaite adagi irang raga sibugumba meloto bumayam thengna base mase ala punna taito lawraga ambulance maram sana sina ba adu ga adu ki maintenance also ena ba just nominal contribution kra percent to the low ba Khangabok amadi tenthaga faunariba arong turel marilgi aroibadagi eco part amadi kharung part katainariba ringbangi lambi sing asi manungda laikhibadagi ising manungda laikhibadagi pathorakpa isingna lofam singda khusemgi ising isau thoktuna awaba mayuknari haina lomi miyamna phungdurakle ising mokhalakpa asina khangabok part 3 gi bihu lokol khong makha lokol sangai makhong lokol khongnang macha makha lokol na chingba low pari ising amagi mathak yauna ising thumjin khibadagi lomi singda awaba oire haukiba chahida su ising ichau asina maram oiraga phau lokidabana lenga kimari leinaba authority na miyeng changduna lomi singi awaba koknaba hairiba ringban asi semduna lomi singi yaifanaba honabiu hairi tentha phauba chaliba kharung parka tainaba asida isingji hajilakna hakum joi khoi phawlok chakidre kumsi joi singji hajilakna sing chawna law subo yajadre aduna government gi authority singna miyeng changbidna akhoi praja gi awabase amuktan kohan biu haina akhoi hajari Department of Science and Technology na sinduna InnoTech Fest 2025 ngasidagi Mahiroi Singh Research Scholar amadi Innovator kayana sarukyaduna Tagel Patlaiba Manipur Science Center da hudokre Thorangamari Lainana Joint Secretary Manipur Science and Technology Chingakham Sachina ngasi thengnariba malemgi technology ki lamda ahongba kaya lakliba asida lamdama sigi angang maru oina mairoi singda mamutta khangananabagi paikhat pathoramni masigi thoramasida innovation idea challenge exhibit robo design amadi sport painting competition haiba hiram singasina mapungoiba thoram amani innovative idea challenge haiba asida atopa state amadi manipur dagi team nifuma thoina registration tawrakpagi manungda team kuntra selection tawduna ngasi stall hangduna sarukyari exhibit asida agriculture technology amadi robotics ka mari lainana stall sing asi hangduna miyamda khanganbani haike Indian Sign Language Research and Training Center na Composite Regional Center for Skill Development, Rehabilitation and Empowerment of Persons with Disabilities Imphal ga kusabnaduna Nuit mangani sa tarakpat Northeast Region gi Special Educator singi Indian Sign Language Skill Up Training Accredited Faculty Development Program loishinbagi thoram State Academy of Training Imphal da pangthokre Thoramaduda maru oiba miyoi kyana saruk yakibaga loinana Northeast ki state singdagi lakpa educator kaya su saruk yake sililangliba singi maikai dagi asigumba numit mangani gi oina satharakpa training program asina educator singda kanaba kaya piragani persons with disabilities singi phangpham thokpa sing adu phanganaba honabani haike Manipur da haukiba pung kunmarigi manungda sample tarahumdoi test tobada Imphal West dagi miyoi ama COVID-19 positive oiba thengnare ngasi miyoi mapan discharge tawkibaga loinana hauji phawbada discharge tawkiba apunba masing 319 yaure active case tara leiri hauji pawgi mar thana atena brem ta lokjari
Chahi nifu hena babina haiba maming asina anala yengi lamda thazaba quality leiba amadi cheksin na honabagi kudam oiduna lakli. Diagnostic tagi hauraga multi speciality hospital amadi cancer care faubada babina na mangzil thaduna lakli. Haujika muk makhata na changsilaktuna mayamgi mafam da kudol tamjari Babina Institute of Nursing Manipur Nursing Council nasu recognize tauraba. Matam ga chunarba classroom advanced lab sing leijeri. Babina Multi Specialty Hospital amadi AOI Babina Specialty Hospital da clinical training fangbiu. Expert faculty nupa amasung nupi gi tokhaiba hostel sel yamna changdana. Babina Hospital amadi khongbu oireba institute sing da thabak tawbagi khudong chaba su pizari. Hauzik admission haujare suknatagi sit nipu khaktani ahan balakpada khudong chaba pijagani. Babina Institute of Nursing, nurturing care, inspiring growth. Sajiwa Zel Road, Khabai Soi, Imphal East. Wow! Soccer company gi crown maker real. Chahi yankhai suraba soccer company gi crown maker real. Hauzik market ta phangbiragani. Mahaw yamna leiba pisu yam chawba crown material saman mayam su mahaw yengbiu crown material Matamgi nungsit nungsa amadi ainga sana maram moiraga lok tungba amadi khubana singba tatana thohalli pumna maksibu khudak ta phanba ngamlaba Capidon cup syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi chelaba amadi khangnaw maring chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon cup syrup thakpiu Capidon cup syrup Offer Canberg Industries Thamabun Mesnam Lekai opposite DM College the Labana July Tramati de Kunanga for Yam Chorba offer on Pizari Madudi school bakery labor back and half chicken Yamadi back a labor 20% off Pizari Mianasu and a Kangaraba Canberg school college seminar workshop sports airbag traveling back rank on a Chimbaluina Pangigani Luina school singing oiva upon my uniform super Bigani Amasung uniform Kudimaki apam design the customized order to Yagani. Free plastic surgery consultation camp at Caesar Hospitals, Langos from 12 to 19 July 2025 in observation of National Plastic Surgery Day 15 July. Patients with congenital defect, burn and trauma injuries, post-burn defects, cancer reconstruction, etc. may avail the facilities. For details, please contact 9007 9007 94 or 9611 609611. Honglakliba punsigi lambisida araiba chaba yaba makhai sasinari aduna hidak langthak kayama sadaba yarakte sasilliba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra liver nabu soklaba chaning thakningba phawdaba puk nungaitaba khong hamba nungairaktaba amadi kuchu kumen senghallakti khuding maksibu ngakthok ke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule Admission open Sanalistry tutorial Thangmaban DMC Road Center Asig second foundation course class 10 Bosef Amadi class 9 and 10 CBSE Lagli Bazulagi Tangkut Manga Irai Nimitag Hauseragani SSLC exam 2022 2023 2024 Amadi 2025 result ta position holder kaya ama CGPA 910 Hawagi Manungda student kaya ama putok sa crack unit wise test mock test study materials recreational activities boys and girls ki hostel loina ben service ki kudong saba supizari Break matung da member taram nokchare makataba pauda Borolel University ki VC oiramba Professor Laishram Ladu Singh na iba Statistics for Health Sciences with R Koba Lairik Fongbagi Thoram DMU ki Department of Statistics na sinduna DMU ki VC's conference hall pang thokre Thoram aduda DMU ki VC Professor W Chan Babu DM College of Science ki Principal Professor K S Birbal Hana ki VC Professor N Raj Mohan Department of Statistics ki Dr Oinam Tombana Chingba saruk yakhe Tharangamari Lenana Professor W Chan Babuna ngazi fongliba lairigasi India gi oinasu atangba makhalgi lairik oiragani mioibagi punsida statistics ki kanaba tangai fadabagi chang nongmogi hengalakle subject asigi kanaba khangnarak patanja asida asigumba maru oiba lairik ama fongbasi yamna matang chai haike Justice Sudhir Agarwal na takiparai amada government employees singi machasing government school da mahai tamhanba compulsory oigadabani haikiba adu thabakta onthokpiro haina Socialist Party India ge National General Secretary Dr Sandip Pandey na thador pachirol amana lenga ki pungning jangsilakle cherol sina makha taraduna English ngani taramari dagi English ngani kunmari phawbagi manungda lenga ki school lising kunmanga hena thingjin khre lenga ki school sing thingjin bagi thabak asi makha tana chatharaktuna Yamdrabada at a school sing listing
तरादगी कुंतरेट फाउबा लागलिबा चही खरा असिगी मनुंगदा थिंजिन खिबगी अकीबा लई हाइरी मसी पुमनमगसी महिरोय यांखै सुदबा नकनना लैबा लेंगाकी स्कूल सिंग पुनसिनबगी खोंथांग अमा लौखलकपा असिदगी थोलकपने लेंगाकी प्राइमरी स्कूल सिंगदा तमलिबा महिरोय सिंगी युमगा मखोय तमलिबा स्कूल अदुगा यामलबदा किलोमीटर अमदगी हेना लापनरोयदबनी हाइबगी गवर्नमेंट मसामकी रूल लैरिबा असि महिरोय मसिंग यामदे हाइदुना नकनना लैबा स्कूल सिंग पुनसिनदुना चलाइरबदी किलोमीटर अमगी मनुंगदा लैरंबा स्कूल अदु महिरोय खरगी ओइनदी लापथोखिबा मसाना तापने पुमनमगसी इंडिया की कॉन्स्टिट्यूशन पीबा राइट टू एजुकेशन बु खोंगाउनबने मरम अदुना इंग्लिश सिंगनी तरा मंगादा जस्टिस सुधीर अग्रवाल न ताकिबा राय अदु थबक तो ओंथोक्तुना गवर्नमेंट एम्प्लॉय खुदिंगमकी मसा सिंगबु लेंगाकी स्कूलदा तमहनबा कंपलसरी ओहनबियु हाइना अपील तौरक्ले लोकताक डेवलपमेंट अथॉरिटी की हाना चेयरमैन ओइरंबा एम अश्विनी कुमार नंगसे यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन उन्नदुना थांगा एसिदा बैंक की अवार्ड पलैरिबसिंग येंगसिनबिनबा तक्सिनख्रे नॉर्थ ब्लॉक न्यू दिल्ली दा लैबा मिनिस्टर की ऑफिस दा उनकिबा अदुदा मणिपुर की साउखत थौरांग सेल थोंगी अहेनबा शक्ति पीबगी मतांगदा कुपना खनखे Manipur State Commission for Women na Center for Women and Girls ka kusam naduna thabak mafam singda nupi singda sexual harassment pi ba thingnanabagi matangda nongmagi oiba sensitization program ama DC Technopol gi conference hall pangtokre thoramaduda commission ki chairperson TS Tiningpham Monsang member T Songshin Koireng DC Technopol Saurabh Yadav su saruk yakhe Kada amasung Pachoy Police Station na Konthokjam Kangjebung Mapal Sakot Khongthang Loop amasung Konthokjam Youth Union Club Kangjebung Mapal ga kusam naduna poster campaign amangase ayuk Konthokjam Kangjebung area da pangthokre poster campaign asi mamang thagi kunmapan da pangthokhiba nongmigoiba awareness program adugi makha satharakpa warep ki sarukam oina pangthokpani campaign asi da Konthokjam Kangjebung Chakot Khongthang Loop ki president Konthokjam Angobi Konthokjam Youth Union Club ki president K Budachandra Women's Affairs kada head office ke Indira Laima susaruk yakhe Sadvika Wellness Naturopathy and Yoga Clinic ama ayang pali mutum narakta RIMS ke hanagi urology department ke head Dr. Sinam Rajendra na hangtokre Dr. Saileza Oinam amadi mahaki imung manungna sinduna clinic adu hangdopagi tharomda Jenims ke surgery department ke head Professor Dr. N Samorjit Income Tax Circle Imphal ke Deputy Commissioner Haridas Rajkumar amadi CJ Communication Private Limited ke Director KS Loyangambana thoromapu singoi Dr. Saileza na center sina maru oina saruki anaba khwang khu amadi nerve ke anaba sing clinic asida leiriba kulai singi matengna miyamna layeng bagi khutong saba phangangani haike Thoubal District Chamber of Commerce and Industry, North Eastern Development Finance Corporation Limited amadi Shiroi Financial Consultancy Private Limited ahumna punna sinduna Anirak Suba TDCCI Manipur Business Summit 2025 ngase Khongjom da laiba Slopland School Campus ta pangthokre Empowering Local Business haiba thim da chatakiba Business Summit adu hawdopagi thoramda Deputy Commissioner Thoubal Hana Kamai yauna official amadi berlainaba kyana saruk yakhe thoramadu da Directorate of Trade Commerce and Industry Government of Manipur ki Director Rovita Yumnamna lamdamasda leiriba entrepreneur singna business karamna mai pakna tawgani haibagi matangda under development program kaya district khudingda expert kaya na chatuna drive chathanaba department ki oiba pandam leire Ministry of MSME ki makhada lakpa scheme pumnamak registration tawbatangai fade maramasina entrepreneur singna macha achoba khaidana mana tawgadaba trade aduda registration tawba kaubiganu haike Sri Govindaji Palalo Shangna Manipur Nat Sankirtan gi matangda laukiba warep Manipur Nat Sankirtan gi kaitharakliba asi ngasidagi miyam amadi Nat Sankirtan ga marilainaba pumnamakna Convener si haina Sri Govindaji Palalo Shangi Secretary Wairokpam Santi Kumar na Sri Govindaji da paumisinga unabada phongdokre Sri Govindaji Palalo Shangi maru oiba ozaguru sing yauna pangtokiba paumisinga unaba aduda magna makataraduna haukiba June 3 Manipur gi Nam Sonba Lebaki Oza Singh, Ima Singh, Isel Singh,
pung yeiba amadi marilai ba pumnamak yauraba mifam ama Sri Sri Govindaji da pangthoktuna Manipur gi Nat Sankirtan gi kaitharakliba asidagi kanminasi haina warap kaya lauki hairi Nat Sankirtan gi chana kanglon da pung ama yeiba isai ani sakpa asi taunaramde Nat Sankirtan da nupa nupi punna sakson ba tawbiganu Nat Sankirtan da kanglon kaina tawrakpa kaya na phattaba kaya thogonlakpagi maram oirakpa yai miyam pumbana Nat Sankirtan gi kanglon chumna seba tawminasi phongdokhe ikai khumnabiriba Manipuri Nat Sankirtan Mahajaiga asigi masak magun manganabagi masak oi lai oi khrobo jasing sembiramlaba luraba tatta madhura ras prema bhakti ras suna yauraba Nat Sankirtan gi chana kanglon sida marik marangba simadi masidagi tawbiraganu Paumi singa unabadu da saruk yakiba Sri Sri Govindaji Palalo Shangi presenting thousand Shamchana Manipur gi fajakra ba Nat Sankirtan asida maring marang ba kaya yauroklipa asi tawbiganu senglaba Nat Sankirtan asigi asengba masak adu adumak lehanaba Nat Sankirtan tawriba singna amasung miyam pumnamak na thaudang lomina si phongdokhe akai atui yoba mana toning ba torpa sida secretary ni piriba polase masi aikoi Manipur da leiriba Sankirtan bu nuksi bidana satpiriba punamangna ngasidagi hariba parampara se ngakse haibase praja punamakta aina hankasari Handak haidokiba bosem kosem amadi CBS na loba class 10 amadi 12 examination da first division chada mudragi matakta pass tawroklaba mairoi singda sel amadi memento piduna puning thogatpagi thoram ama Manipur State Rural Livelihood Mission gi miyeng makhada kori phaba VLF amadi triple nachom VLF anina sinduna irengwam kangjebung community hall pangthokre tharamadudha MLA I Nalinina khungangim fam singda leiriba nupi oibi singbu masamarom dom lepchaba ngamnaba MSRLM na honariba asina lamdam asibu su soidana chaukhatpa lamdam ama ohenbada chaungna mateng pangba ngamlagani haike Adagi maruina nupisina mabali ban thokdana mayam gi marak tindana mayam gi thugai pungbo ngamba amamam oirakna honabi base asugi madik nungai je nupi khoina mabali ban thokdana kairoi gi lekai gi thabak thoram singda yawa ngamdana honaba ngamlakpa masi yamna thaganingai ba yamna nungai ba National Oral Health Program District Health Society Thobal District amadi NISM Manipur gi makhada CIC Yaripoki Dental Unit na sinduna ngasi nomagi oiba Oral Health Education Session Program ama CIC Yaripok te pangthokre CIC Yaripok na konba famda leiba anganwadi worker amadi asa worker singi damag akhanana pangthokiba thoram adu CMO Thobal Dr. Wainokul amadi NISM Manipur gi Senior Nodal Officer SNO Dr. Purnima Nandi anina athoiba mithung sing oiduna haudoke amadi CIC Yaripoki MO in charge su oiriba NOISP Thobal gi District Nodal Officer DNO su oiriba Dr. L Robinson na resource person oina oral gamari leinaba hiram kayada wangangke Urban Primary Health Center Singjamaina National Urban Health Mission amasung District Health Mission Society gi miyeng makhada akhanaba health camp ama Yawa Indoor Stadium Singjamai Lesangthem Laikaida ngasi pangthokre KM asida myo yankhai gi mathakta layengbaga loinana tongan ba test tobagi kudong saba supiki Urban Primary Health Center asigi MO in charge Dr. N Harabana diarrhea measles na chingbagi awareness pibaga loinana miyam da hidak langtak singsu fangan ki hairi Apun by Ima Kumbi na sinduna free medical eye camp ama Kumbi Central High School da ngasi pangthokre Medillion Eye Care na sponsor tawraga pangthokhiba lemna mitlayang bagi camp aduda punna miyoi chamagi mathakta layangkibaga loinana miyoi yankhaida anok singsu fangan ke National Statistics Office Field Operation Division Regional Office Imphal na sinduna official statistics ki matangda Anvesha 2.0 Nationwide Quiz Contest ama ngasi Hotel Imphal pangthokre Mioibana hingbada statistics information haibasi yamna maru oiba amani haina Dana Manjuri University Vice Chancellor Professor W Chan Babu na phongdokre quiz hawdokpagi tharamadu da Deputy Director General NSO FODRO Imphal Dr. KM Singh Economics and Statistics Manipur gi Secretary Joseph Paulin Kamso na chingbana sarukya ke Dana Manjuri University Vice Chancellor Professor W Chan Babu na
National Statistics Office na miyam gi thabak tawrakpa chahi humra manga surakpaga loinana India gi oina development kaya purakpada achobo thodang logduna lakle imung amana chari thakliba polam sing yauna mathau taba polam singi data sing asi yenglaga thabak thoram kaya lengak na paikhatpa ngamliba sing asi data da yumpham oiraga silliba ngaktani haike CRPF Group Center Infalgi DIGP SS Anil Kumar Bharadwaj na luchingduna langjing achobada u chara samarom thakre All as Home Langjing Meira Club amadi Lamjing Meira Women Organization Langjing achobaga puna khusabnaraga pangthokiba ngasi u thabagi thorom maduda CRPF Group Center Infalgi Commandant and Kunjurani yauna adai CRPF ki official Langjing Club amadi Meira Paibi ki luchingbi amadi laikai gi myo kya nasaruk yake DIGP Anil Kumar Bharadwaj na akoibagi phibam ngak sen bagi pandamda CRPF Group Center Infal na maru oiba thodang loduna ngasigi u thabagi thorom asi pangthokpani haurakliba naha singna lu henba khunai ama purakna bahona bada angamba thodang yabiu haike Humudra Tarulak Suba Ban Mahosab Thorongamari Lainana ngasi Bisnupur District ki Naran Senata leiba 2nd Indian Reserve Battalion IRB ki Battalion Headquarter Complex da Pak sana u thakre Department of Forest ki matenga loinana Bisnupur Forest Division F Koi 8 Battalion CRPF amadi 2nd IRB ga puna khusamna duna pangthokiba u thaba aduda 2nd IRB gi CO Hoption Sapam F Koi 8 Battalion CRPF ki Assistant Commandant Venkatesh Range Forest Officer Moirang Gitchandra Hubala GP Administrative Committee ki Chairman and Ranjit local leaders sing amadi Naran Sainat Hinungai Thana Pokpina Chingba Khul Singi Meira Paibi amadi Khunja Sing loinana nupi kyana saruk yaduna wai panba amadi manapungba u chara chamayang khairom IRB ki campus ki akoibada thake Kuntra suba oina Eco Network Manipur na plastic pollution hanta hanaba environment kannaba sangshilakliba khongjanggi manung channa hairok patu ge self help group ki ima ibel singa khusam naraga khonggalakpa plastic ki bottle na chingba polam Asok Traders ta sinakre Manipur ge tongan mafam de leiriba club Meira Paibi BLF amadi SIG sing puna khusam naraga environment kanbada plastic pollution hanta hanbada saruk yamina se Eco Network Manipur khaktana plastic pollution hanta hanba environment kanba ngamloi haujiti aikoina sejinaba loiraba plastic ki oiba polam sing amuk hanna kanaba hiramda onthok trabadi khudong sadaba chauna mayuk nagani haire hauji sanabagi paw khogi senior sport journalist Ben Thousand dak lobirase Manipur Sarkar gi European Sports Department ta matam sangna coach ki simpham da thabak torombadigi matam loiriduna thabak tigi potha khraba coach ani football coach wairamba amadi DYAS oina thopuramba AS pengmai yong amadi handball coach wairamba maibham netrajit anibu ikai khunaba utuna kainabagi thoram coaches association of European sports na sinduna ngasi Kumalapak sports complex ta leiba youth center da pangthokre thoram masida European sports ki director Dr Mayengbam Beto Singh coaches association of European sports ki president L Megha Brana amadi European sports department ki assistant director sports L Anita Chanuna thorma pusing oike pangthokiba thoram asiga mari leinana thabakti potha khraba coaches anida sililang singi maikai degi memento amadi langyan phi yanduna ikai khunaba utke sharu yakhiba European sports department ki director Mayengbam Betona thabaktagi potha khraba coaches anibu ikai khunaba utuna yaipha mangol piraduna department asidagi potha khrabasu department asigi thabak thorum kayada makha tanasu mateng pangbiu aike position or take you on. Just कोई सारी कुर्सी में भी अंदर सब प्रकार है लेकिन वो मेरे ऊपर लेकिन तो कोई मतलब नहीं है तो क्वालिटी का नहीं मिलता फिर एक बार तो वैसे भी जो आपको जो किसी और में सिस्टम में देखा है तो ये बड़ी all I think I know तो मैं आज प्रोफेशनल लेकर particularly disciplinary for a sports fans going in the higher water, the bottom of the table, any see consider because also in the Saturday is part of himself. The education system, so changes over the last
moral education is a burden another life in a part of the world. Moral education is it should be imparted as a part and parcel of training, coaching, training, education, formal education system, coaching the world. I was at the start of the moral all examples say such a good I will see you something coming in around the way and it's also my situation we look at the among the mile configure with the zero from my chocolate again I belong to a field of me I say to go you was really and more really that of that and I salary with them saya sebenarnya tentu that particular discipline tadi, saya sangat bersama untuk sekolah dengan panggilan mesti saya itu saja. Kami juga course manager semua portfolio ini pun terlalu saya kan juga bukan kerja pemanggilan berfungsi proses itu sudah lebih lalu PhD orang tahu ada kerja jadi lagi sebenarnya sedikit sebenarnya dia minum juga disiplin coaching sehingga saya lagi coaching baru di yang harus dulu pada ini ada satu kemudian juga promosi tahu yang lagi di situ berarti basic yang exposure power of organizing si zona penting rasul lagi orang siapa berusaha dengan state team lalu siapa ada bos yang lebih dulu dari bos komunikasi that's why all things like that which is benar-benar program lalu surprisingly yang ada dari infrastruktur dan kemudian dari implementasi dan koridor orang dari luar this all comes from the hard work and efforts the collective efforts put by all our boards the raising pesan resident dan bukan option mereka dan All Manipur Taekwondo Association gi meng makhada tha sigi tang taratete gi unit kunipan gi nupa masa madi nupi masa taekwondo sanaroi sanipan ga marphu trom doina saruk yaduna Khumbalampak Sports Complex ki indoor stadium da sathariba taranipal suba governance taekwondo cup ki ngasi pangtokhiba sahi yang mga makhagi cadet girls ki da NSA Khumbalampak ki lanchenbi na ahanba TTA gi Nisita Ningthogjam na anisuba TTS Nambol gi El Zenica amadi LFC gi Tiam Tristina ahum suba position takre category asigi kilogram yakhimapan makhagi pangthokibada IMRTA gi Delphina Rajkumari na ahanba NSA gi NG Sonia na anisuba UTA gi Celia Norima amadi TTA gi L Lembi Sanana ahum suba position takhi kilogram yakhimapan mathaki pangthokibada UTA gi Abenok Takhilamam na ahanba unit asigi Sapam Bidya Sirina anisuba unit asigi Longjam Dolika amadi ASTA gi Kritiba Thongam ahum suba position takhi kilogram nifu mari makhagi cadet girls ki pangthokibada TTS Nambol gi Angelica Irengbam na ahanba KTA gi Irungbam Saran Devi na anisuba PTA gi Phairoijam Tania amadi NSA gi Taja Suruni Maibam na ahum suba position takre kilogram humpumathoi makhagi cadet boys gi pangthokibada LTA gi Common Them Lanchen bana ahanba UTA gi Raisa Pukhrambam na anisuba RTA gi Nomai Them Goktam amadi Heritage Convent ki Yohen ba thongnawjam na ahum suba position takre category asigi kilogram humpunga makhagi pangthokibada LTA gi Lorimbam Henba Maitei na ahanba Sai gi Takhelambam Yaiphabun anisuba unit asigi Irom Johnson amadi UTA gi Yailen Achom na ahum suba position takhi Manipur Fencing Association gi meng makhada Imphal East District Fencing Association na sinduna
था सिगी तंग तरा तिरतिगी यूनिट मापनगी नुपा मचा मदी नुपी मचा फेंसर चामगा यांखै तरुंगना सरुक यादुना खुमल लंपाक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की फेंसिंग हॉल दा चथरिबा अहुम सुबा इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट लेवल फेंसिंग चैंपियनशिप की ngasi pangthokiba senior men gi ipida upa kyangwei gi singlembana ahanba KSFA club ki lamjingban ani suba SWC club ki G Osobanta amadi club asigi femtona ahum suba position takhi junior boys gi foil gi pangthokibada YDO club ki K Prithvi Raj na ahanba KSFA club ki A Henthoi Sanana ani suba Wala club ki Washington amadi YDO club ki KS Rajib na ahum suba position takre junior girls ki foil gi pangthokibada YDO club ki T Mangal Leibi na ahanba KSFA club ki KS Anjali na ani suba YDO club ki M Gitarani amadi Wala club ki Merina na ahum suba position takre junior girls ki Saber gi pangthokibada YDO club ki Ambika na ahanba KSFA club ki Priya N ani suba KSFA club ki Payal N amadi YDO club ki Baby Dainana ahum suba position takhi Child boys ki foil gi pangthokibada YDO club ki P Nopon ahanba KSFA club ki Nil Green na ani suba Messi club ki H Senai amadi Poloi club ki S Elisan na ahum suba position takre थागचरी मखा ताब सानबगी पाउ पिजरी थासगी तरा तरुक्तगी कुंटरेट फावबा जर्मन गी राइन रोहर रीजन गी तुंगान तुंगान बा सिटी मंगा दा सतगदौरिबा फिशु वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स 2025 ता जुडो मसाना गी ओइना मणिपुर गी मैतै मचा सानरोय अनि अमदी कोच अमा सरुक यागदौरि वर्ल्ड लार्जेस्ट मल्टी स्पोर्ट्स इवेंट अमा ओइरिबा गेम्स असिदा मयांग इम्फाल थाना ममांग लेकाय दगी निथौजम सिटलना 90 kg वेट ता अदुगा मयांग इम्फाल थाना वांखै लेकाय दगी खाइदेम ताइबंगान बिचनुना 70 kg वेट ता सरुक यागदौरि अमदी JSW IIS इंस्पायर इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट्स विद्यानगर दे लेरिबी लंगथबाल कुंज मखा लेकाय दगी ओइनाम राशेश्वरी चनुना कोच ओइना सरुक यागदौरि इंडिया की ओइना गेम्स असिदा जुडो मसाना की दमक नुपी मचा सानरोय तरेट अमदी नुपा मचा सानरोय तरेट पु वुमेन कोच अमा मेंस कोच अनि अमदी मैनेजर अमना लुचिंगदुना सरुक यागनी हारी मसाना सिगी ओइना जुलाई कुलुमदोय दगी कुंतरेट फावबा चतगदौरिबा असिदा तोंगान तोंगान बा लेबाक दगी लाकपा नुपा मचा चनी तरामरी अमदी नुपी मचा चामा हुमद्रा निपान पुन्ना जुडोका चहुम मरफुदानी थोइना सरुक यारी हारी Victoria Ply FC na Malem FC bu maitiba piduna first 9 aside football tournament ki final changkhre final da KFC kyamgai ga sanaragani led TS angang macha maitai amadi led TS Tombi Devi Trust kyamgai na sinduna chathariba first 9 aside football tournament ki ngase sana ki ba anisuba semi final match da Victoria Ply FC na Malem FC bu goal ani shinoda maitiba piduna final changkibani DYA Elangkang Bukpina Sinduna Pangthokliba Let El Sana Memorial 9-man Open Aside Football Tournament Sigi ngasi sana kiba anisuba semi-final match da Imoinu Boarding FC na TUC Thongjaubu ahum anida maitiba pikre match asigi oina Imoinu FC gi goal sing adu amujauna match ki taram suba minute ta goal ama ton na match ki taram suba minute ta goal ama amadi Roger na match ki kuntran suba minute ta goal ama chanki aduga TUC Thongjau gi oina goal sing adu Dayanandana match ki taramanga suba minute ta goal ama aduga Itana match asigi kuntramanga suba minute ta goal ama chanki tournament asigi final match ta Wangkem FC amadi Imoinu Boarding FC thengnaragani Hojaroi bada maru pa amukana pizari Kundaminari ba Furup Singh amaga nungsina na emotional integrity sagat paromda mai onsin minasi haina MLA Joy Kishan na appeal tawkre Manipur da mapandagi sanglakpa mitop Singh khadok triba makai English singani kuntaruki April thadagi census tawba horaga delimitation tawgani haiba yaru haina mitai tribe union na hairi Campaign for Just and Fair Delimitation Pangthok na Balup Singh na Sem Sakre Amadi Mayu Lakna ba honabagi mahutta attendant da sign torom laga hankiba tolop na 7 8 pe chana halu haiba oza sing ikai ningai ni haina hanagi education minister S Rajan High Craig Sigwana di Ais na pinapisaw pa matang solution jare miyang tabiri ba singbom kahanna kurumjari